Fakta gila, perut burung nasar punya asam lambung super kuat, bahkan lebih asam dari baterai mobil. Mereka bisa melahap bangkai penuh bakteri mematikan seperti Salmonella, E. coli, bahkan antraks, yang bisa bikin makhluk lain KO seketika. Lebih gila lagi, mereka bukan cuma kebal racun, tapi juga pahlawan ekosistem. Tanpa mereka, bangkai hewan bakal menumpuk, membusuk, dan menyebarkan penyakit berbahaya. Bayangin kalau nggak ada mereka, alam bisa berubah jadi zona wabah. Jadi, menurut kamu, burung nasar ini pahlawan atau malah monster menyeramkan? Tulis pendapatmu di komentar.